Nibulise nikwamukele embukelo wenqubo yethu uLife After Life. Esike sisiqendu sethu sesihlanu. Namhlanje sikwa NU3 eMdantsane. Sizodibana noBhutibongani Mtatase. uBhutibongani Mtatase wabanjwa ngonyaka ka2001. Wagwetywa ngonyaka ka2003 egwetywa iminyaka eli-15. Ngo2010 waye waphuma ke eluvalelweni. Ngexesha ke beseluvalelweni uye wangena kwinkqubo ejongene noluleko lwezimilo zabantu ababanjiweyo. Nalapho ke wathi waxhotyiswa khona ngesakhono esifana nePortal. Ube yinxalenye ke yabantu abadlala ibhola esesentolongweni. Nalapho athi wazibalasela kakhulu wathi wafumana ii-medals. uBhutibongani Mtatase ke emveni koba ephumile entolongweni uye wangena kwinkqubo ka-social development. Nalapho wathi wafumana khona isakhono se-tiling. Wafumana ke i-certificate. uBhutibongani Mtatase ke usebenzisa eso sakhono se-tiling ngoku ukuze akwazi ukuziphilisa. Ndicela ke mbukeli wenkqubo uLife After Life undilandele sihambe siye kuye. Igama lam ke ndinguNceba Hlathini, ndingumgase, ndingumtibasa, ndingunqande, ndingukristse, ndinguchekwane, ndingundaninga, usithebe esinanganangane sophulela inhlala etokazi. Khulu wami. Kunjani? Ngidiniwe. Kubhizi, okay, mkhulu wami, igama lami nguNceba Hlathini. Ndiphuma kwinkqubo uLife After Life, ngumqoqosho Sidumo. Ndiyakubona ukuba ndibambe kanye kwi-action. Singathanda nje ukuba usifake ngaphakathi sibone lo msebenzi wakho phambi koba sibe nodliwano-ndlebe nawe namhlanje. Akho ingxaki. Okay. Babukeli benkqubo ka-Life After Life, ndicela singene ngaphakathi sibone umsebenzi wakho bhuti before sihlale naye phansi sithi ukudlana naye indlebe. Manyam. Hayi. Sikubamba usenkomeni manje. Sikubamba usenkomeni. Bona engathi ngimphela umsebenzi. Ngathi ngimphela umsebenzi. Hayi uzami nguwe. Uzami. Mkhulu wami. Asizutyela xesha lide man. Sihalela nje into ba ngesihlale nawe phansi sithi nje utyana nawe indlebe and then sikhaleze sikukhulule ubuyele emsebenzini wakho. Kodwa phambi koba siyeke kulo msebenzi ndiyabona uba uyasetyenzwa. Ngaba umsebenzi wakho uphelele lapho okanye zikhona ezinye indawo sozenzi lapha phakathi endlini. Ngoba namhlanje siqale apho baqala ngoseseni nani. Oh, okay. Konke lo msebenzi wakho konke lezithali ngomana apha sizoyini yonke. Ezithali zonke zonke phandle lapha. Yebo sesebenza. Okay, mkhulu. Akakho ngxaki, ngicela ke sizame nje ufumana indawo uchopha lo mkhulu wandleni. Dabongs, mkhulu wami, phambi koba siqhubeke nodliwano-ndlebe lethu namhlanje, ngicela nje uthathe lithuba uzazise kubabukeli baka-Life After Life. Okay, hayi nabulele ndifumana ukubongani into kaMtatase ndingumntana ndingutshilo umkhawuta lichawe lapha eTsholomi apho ndikhulele khona, ndifunde khona abamama phansi uyoJoy High School. Ndabuya ndizogqibezela apha eMdantsane wa-16 high school yami. Kwenzeka ke ekuhambeni kwexesha ndafumana ilishwa loba ndidibane neento ezirongo zi-end-up zihamba zindifake etrongweni. Ndahlala ke iminyaka khona. Oh, okay. So funde eTsholomi nqa wakhulela khona and then wazoqhuba impilo yakho eMdantsane. Okay, I know Fatimani yami. Fatimani yami, njengoba benditshilo mana sifuna ulitya kakhulu ixesha lakho lanamhlanje. Le nkqubo yethu inkqubo okanye ejongene ngqo nabantu abazi-offenders nemisebenzi abayenzayo xa bephumile entolongweni. So namhlanje ke siqonde uba masiza apha kuwe siyakubona into yoba ngomnye wabantu abakhuthazayo. Kodwa phambi koba ke singene banzi kumsebenzi owenzayo emveni kokuphumela entolongweni, cela nje ukusithi mvandla ungena kwakho entolongweni uba ubomi bakho buye banjani ungena kwakho entolongweni. Okay, hayi yavakala.
ngelaa xesha kwenzeka abantu bangena etrongweni ndandingena etrongweni ndingayazi kodwa kwenzeka mose ndipha ngaphaa etrongweni zakhona iziphithiphithi zakhona kodwa ekugqibeleni kuba nengumntu ebengumntu besithanda isikolo ndaqhubekeka ngesikolo ngoku ndipha ngaphakathi. Okay. Don't find ndagqibezela u-10 wam kakuhle u-grade 12 ngoku. So grade 12 umgqibezelo usetrongweni? Ndimgqibezela isithuba Wow. ndandomfundile abangaphandle but ndafumana nompase week so ngaphakathi kwalapho ndizomenza khona ke ngoku wakhompyutha ngendlela erayithi. Okay. Ngoku sendiphaa. So kwenzeko ndafumana ke nezinye ke izinto uba ndikwazi ukuba nezikili endizaziyo like uba kubekho into like exesheni wam waba nemisindo kwenzeka izinto kwenzeka into ze-anger management into edibana nazo phaa ngaphakathi kufuneka kwenze inga-manages ube kanti uyakwazi ukukhontrola umsindo wakho sometimes. Into eninzi endiyifundileyo phaa ndenza ke nezinto zefana ne-ceramic design. Okay. Ndafumana ke nezatifiketi ezinye zebhola kuba ndingumntu othanda ispoti umthetho wam kwalapha ngaphandle ndingumntu ebedlala ispoti ndiyaziwa kakhulu ngerabhi nangesoka ke ngamanye kwiindawo beke ndadlala kuzo isoka kodwa ixesha elininzi ngapha ngapha ndifike ndabhizi ispoti yesoka nerabhi kakhulu ngamanye njengoba bendibhizi esikolweni ixesha elininzi ndizesoke ngenye amaxesha zerabhini ngenye isikhathi ndibuye ndijongane neencwadi zam ndenza ke into eninzi no-risk management nezinye ezenzileyo phaa skills ndiye ndazifumana phaa. Yho, hayi mkhulu wam uyovela wagcina nje ubhizi etrongweni but ke ngoku siyayazi mos uba wonke umntu oye etrongweni uba nesaa stigma ebona laa ndlela uba umntu entolongweni and then sisafunda uba makaphinde azisondeze ebantwaneni bethu but into ebangela yonke laa nto kukuba abantu babona indlela ekuphileka ngayo entrongweni. I know uba kukho amacala amabini mos likhona icala elibi likhona icala elihle yabo ngathi umntu uyazikhethela uba leliphi icala afuna ukuqhubeka nalo. Ndiyava ke ngapha kule ncoko yethu sobabini into yoba wena wakhetha eli cala liza kukhuthaza kodwa ke apha ekukhuthazekeni kwakho yintoni yona ebiyintshisakalo yoba mhla ndiphumayo yabo andifuni uphinde ndibuye okanye ndiphinde ndizibone ndibalapha into libikukhuthaza apha kuyo ngaphakathi uba urhalela uphinde uzibone ubuyele etrongweni? Into eyenzekayo moment uhlala phaa ngaphakathi ixesha uhlele phaa but ukwazi urealize ngakho ubomi life ngoku umile. So ushiye ngaphandle abantwana so abazali ifemeli yonke then abantu bashileyo abamnandanga nje kule ndawo kuyo. So ngoku awuhleli phantsi ucinga uyobomi ihamba ngase life yam utshintshe ke sikandiphuma bekhona into endinayo esandleni ukwazi uba ndenze something list ndikwazi ubuyisa eli xesha selichithakele because ke ufana uba leli xesha lichithakele eliya kodwa kwazanga uqhubekeka ngobomi usuppose uqhubekeke ngawo weplans bunazo elifini. So ngoku utshintshe ngoku life wakho ngendlela ubona ngase ndiphinde kandiphuma ndikwazi uphinde stike apho bendinekhona ndingabuyi ndibuye ndabi nani nto ndiphinde ingqondo yam itshintshe intando ibe rongo. So ndincedakale ngolo hlobo ke mna kwinto ezinintsi kwazile uba ingqondo yam icingele uba abazali bam abantwana bam bashiye ngaphandle ngoku kanjani ukuze ndikwazi into yobana ndisurvive nabo. So okay mkhulu wam ndiyayithanda le ndlela yakho yoba kuyo yonke le nto eyona ngqondo yakho ibisekubeni into yoba ngenye imini andirhaleli into yoba okanye ndirhalela uba abazali bam baphinde babone icala elihle kuzo zonke iimpazamo enzenzileyo. Siyayazi uba sonke mos impazamo siyazenza kodwa ke likhona icala mhlawumbi linzima lasetrongweni yabo but ke ngoku lo mbuzo ndiye ndiwubuze ngale ndlela yoba ndingafuni uba sithethe njengabantu bonke abathethayo. Umzekelo uyazi uba uyakwazi uthe endaweni abantu bonke bathi kubi kodwa ushiyeke wena okanye wena wedwa uthi no andiboni into imbi mozini okanye abantu bonke bathi kumnandi but kuwe ungaboni kwanto umnandi yabo. So la ndirhalela into yoba umntu anikeze kulaa level of personal level ngoba i-experience oyifumeneyo wena yasetrongweni. Ya hayi ndiyakuva ngokwendlela yam endiye ndafunda ngayo phaa ndiye ndafumaniseka into yobana ixesha elinintsi phaa if wena ukwazi ucinga ngendlela erayithi uma ubekho amacala rongo amacala phaa akhona icala elirongo akho icala elirongo hlobo le nto yobana
into ezenzekayo phaya kunee-gangsterism, kuneento zonke eziqhubekayo ezirongo, kunee-treatment engabi-right sometimes kubaphathi betrongo, mhlawumbi ungavani nomphathi othile mhlawumbi ngaloo nto ndingakhange ndidibane kakuhle ngandivisisane kakuhle ngayo ndincokola ngayo mhlawumbi loo nto kubuyizame kuncede kuyo mhlawumbi ndingavisisani kakuhle akubone ngenye indlela engekho rayithi uendaphe ngoku uba ngumntu orongo kwezinye indawo. But ke ixesha elininzi kufuneka mna ndendlela ndiye ndafunda ngana okay ube ne-patience kwiindawo ezinje because udibana nabantu ngabantu ngeengqondo ezihlukeneyo and then abantu odibana nabo iingqondo zabo azifani. So udibana nengqondo enye umntu ingqondo yakhe seyiboba bomi baphaa sephelele phaa ngokwendlela yena acinga ngayo. So ngoku wena xa ufocus ubona ucinga uba engaske ndiphuma kule ndawo ngase ndiphinde ndidevelophe ubomi bam ndibheke phambili. It's up to you ke ngokubana wena asitanjani kwezaa zinto. So ixesha elinintsi andifuni ukuthi kumnandi kubi akukho mnandi ekugqibeleni uba sendawo kulaa ndawo because ekuqaleni away kwifemeli yakho uyahoywa awukwazi uzenzela into yakho eziweyi ufuna ngakhona. So anoti kumnandi ngapha but ixesha ubumnandi usenzela ngoku xa ungumntu wenzela ubana kwakule ndawo kuyo kwakwexesha ndilapha ngoku ndizama uphila apha ibe rayithi. Okay, yho mkhulu wam hayi. Okay, hayi ndiyakuva tshawo. So xa kungekubanga kungemnandanga because mna bendicinga uba mhlawumbi ungakwazi uninikeza at your personal level, khawuzama usinabisela ngongabi kubi nongabi mnandi mhlawumbi. Okay, ndizathi kanti sendinabisa ndicacisa kunamaxesha phaya xa upha ngaphakathi amaxesha apho kuye kufumaniseka ubana kukho umzekelo amapolisa ejonga amadindana ejonga ngatsho kalipheleleyo. Okay. So anamaxesha wawo ngokufumaniseka kuthiwa kuyasethwa kwenzeka izinto xa usethwa phaa combat right enzekayo because awufiki ube ngathi ngumntu ngase silwanyana ngendlela otrithwa ngayo ngabamele. Awutritha ngenye indlela ubomana ngoku ungonye umntu ongomnya unguyanga lo mntu uba nguye because xa utritha phaa bafika ngobusuku beqhayizibane libethwe ngeebhithini uthini. Khona ke ixesha ubomba apho njengoba ndisithi kwemaxesha kuba kubi kube mnandi khona ixesha ubomba kubi nyhani ke ngoku umzekelo ndeke sensuku ukuba usitshola ngeento ezidibene neemela nabona sezibethwa ngamapolisa etrongo ungayazi noyazi ibethelwayo. Don't find ubana kufumaniseka into yobana ngoku siyalimala emveni kokuba ndilimele kwafumaniseka uba ngoku apho kandisithi mangoku ndifuna abamba le nto ndiyisa kweSIU kwafumaniseka ubana inabunzinyanyana ngoku le nto ngoku amapolisa afuna uyicengelela le nto ayicinga but yahambe yaphela esithubeni ngokwendlela ezindithi akumnandanga ngolo hlobo phaa because ubana into wawufuna uyilungisa wena ndifuna uyimela ama ndiyilungise ubana ndilimaliswa ngamapolisa etrongo yaphela esithubeni ngendlela ubana ndingayazi ubana yaphela njani na. So ixesha elinintsi ke akumnandanga at all le nto uthi kumnandi. Ndikuva kakuhle mkhulu wam, ndikuva kakuhle. Ndirhalela ke ngoku sijonge kakhulu kulo mcimbi wezakhono zakho. Uthi ufunde i-pottery design, i-ceramic design, sorry. So i-ceramic design ikhona i-qualification or i-certificate onaso okanye khona apho ke wayisebenzisa khona? Andikafumani izindlela zokuyisebenzisa ndiyapho ndayisebenzisa khona because umzekelo mos i-ceramic design ukwenza iipleyiti, iikomityi, zonke ezo zinto ezenziwa ngoodongo. Okay. Ndizenzile ke ngoku bendipha ngoku ndandiyenza ndandiyifunda ke ndafumana certificate na-certificate sayo. Okay. But umphuma wam kange ndifumane ke ngoku ground apho ndiyafumana khona kuthiwa apha nantsi indawo ethile mhlawumbi yenza le nto apha ndinokufumana nje uba ikhona indawo ye-art center nayo ndafumaniseka ubana deske kuthiwa uyaphangela kodwa naphaya ungaya uyoziqhubekisa nje uba uyozenzela loo nto uyenzayo ubana ukwazi ubana umane uzenzela loo nto uyenzayo ukuze ubona isi-skill sakho unaso. But zange ke ndiyisebenzise ngayisebenzisa ngokubona ndikafumana izimaterial umzekelo kona uba nematerial yayo ndikwazi uzenza imaterial ndizenzele ndingakwazi uzenzela ezi zinto kodwa ndizenzele mhlawumbi iipleyiti, iikomityi nezinye izinto yabo izitya yonke laa yabo ze-ceramic. Okay. Umzekelo ndenza nee-tiles umzekelo i-tiling yam uwish uba ngenye imini ngaske ke ndenze ne-tile mandike ndiyidizayinele ithayile yam ngendlela yam ndiyibone uba xa ndidizayina ithayile ethile ndingaze
iyenze njani mhlawumbi kweyami indlu ngoba ndazi ndiyiqale khona uyenza ngale design ndabe ndizenzele yona ngeseremoni nje angabe khona ndike la isebenzisa kuyo ngenxa yoba nganazinto ke material yayo yonke Sikubamba ubhizi namhlanje mkhulu wami. Ukhala igrinder kuya le nale. Le tiling le uyifumene njani yona ingaba inxalenye okanye ipart yeprogram oyifumene pha ngaphakathi? no yona kwauya kwamaphakathi le tiling ndiyazi ngohlobo lento yoba uqala kwami ngoke ndandisafunda utata wam wayesebenza kwindawo kodwa i-just tiling otherwise yayi-contract leyo so ngoku nantsi kandiseholideyini ndiyami ndiyojobha phaya as a labour so ndafunda ke phaa yonke laa nto ndathi ndayazi ke ngoku i-tiling but kwenzeke ngoba ndiyongena ngaphakathi ndahlala ndandinathuba lokuyisebenzisa ke ngoku ngaphakathi kodwa uphuma kwam ngaphakathi ndiphume nganentlahla social development wasifaka ke ngoku kule course ye-tiling sayenza apha eBorder Training Center apho ndiyenza khona so ndafumana certificate phaa ke ndafumana ne-social development because yanguye wesibhatalele phaa yonke i-fees yazifuneka phaa so ndandine-certificate ke ngoku sayo ke ngolo hlobo but ndandingenaso ukuya kwamaphakathi but ndiwishile ingase ndibe naso-certificate because xesha eninzi xa ungenazo-certificate abantwana bebe bakuthatha amatshazi bangafuni ukubhatala baqomaisa ubathi hayi ikho le nto Amanyindana. xesha eninzi kuthiwa ngu-handyman ubizwa ngamagama ngamagama nayo laa nto yayo le nto certificate esiqondisanayo uba le nto ndiyayazi qualified ngayo Okay. so ndasifumana kwalo hlobo certificate ne-certificate zayo ne-tools ndazifumana phaa ndazongezeleleka ke ngokwam ndaqhubekeka ke ndikwenza ijob yam So ngumuntu obhizi njengoko apha eMdantsane tiling okanye uyenza mhlawumbi ngaloo maxesha? the moment ndiyifumana nanku umntu ufuna ukwenza ilanti ijob umntu ufuna ufakela ii-tiles because senabantu abasebendazi bandifowunele xa bafuna ufakela ii-tiles ndihambe ndiyofaka ii-tiles ndimsebenzi wexesha but ke ixesha elinintsi ke ziye zingabikho ngamanye amaxesha zinqabe ijob. So le ndawo kwa-social development ugqiba uyimenshina ungene njani kulaa program? Baze kuwe okanye wena uye waya kubo? Udibene njani social development? Social development udibana kwam nayo ndandingazi into yokuba social development kuneprogram social development eyenzekayo Okay. xa kuba ke ngoku masihambe sidibane ke ngoku nabantu ex-offenders ndadibana nondoda wandixelela bekukhona iprogram eyenzekayo ku-social development Okay. sahamba kwafaka naso ujuka social development safumaniseka no-hayi siyathathwa apha Wow. ndayifumana ngolo hlobo ulazi uyazifaka ndayifaka indoda So nathatha ixesha elingakanani? inyanga uyenza laa course Okay. ayenza inyanga Okay. ayenza inyanga laa course. So ndaniyitreyina apha eBorder Training Center okanye mhlawumbi baye banithatha banise emasayitini apho ndinosebenza khona? Sasitreyina apha eBorder Training Center yonke laa nto kwazi i-theory i-practical siyenze phaa kwazi phaa kawunoya phaa ungene kwi-toilet zaphaa uzafika ubone phaa kwiishawa zaphaa uzafika ubone phaa uba kunee-tiles phaa sento yinto ekhoyo le sasiyenzile phaa ayisoziphinde isuke laa nto yi-permanent laa asiyenza phaa ke komntu wayesititsha phaya olikhaladi kuthiwa nguMarius wayesithatha manje sifaka apha wenza apha umyenzi apha so wenzeke ngokwezi showers wenze so some sort of practical yabo but ke make yayinceda kuba nanga sendiyazi ke make zange ndibe ndisokola afende ndihamba naye waye wandikrobela hayi man wena kadingathini athi ayale nami ke nandisenza umntu ongayazi kuba ndifuna ngandizofunda yabo ulele esikele emini. kodwa ke ekugqibeleni kwarayithi Mbukeli ka-Life After Life, wena ukwaziyo eBorder Training Center ubuke ungene ke kwii-bathrooms nee-showers aphaya. Mna ke ndinobungqina wale nto ndiyithethayo, ndingenile phaa amaxesha amaninzi ndizibonile ezi tiles bathetha ngazo. Ndiyakucebisa ke nawe mhlawumbi wena mntu okufutshane neBorder Training Center ungazibona ezi tiles bathetha ngazo.
ubonile ngomnye umsebenzi athetha ngawo ubhuti Bongani apha ngaphakathi njengoba sifike simbambe ngqo eku-action apha ebegrinda khona ii-tiles wasibonisa nezinye ii-tiles azenziwe. Bhuti Bongani, mkhulwa wam, naba ababukeli baka-Life After Life. Ababukeli baka-Life After Life bayarhalela mhlawumbi ukwazi into yoba bangaxhasa okanye bangakufumana njani ukuze xa befuna umntu onjengawo uba makayobafakela ii-tiles. Okay, mna ndiyafumaneka kwinambari yam yefowuni ethi 073 655 0145. Xa undifowunele loo namba uyandifumana. Mbukeli ke njengoba ementionile ubhuti Bongani ukuba wadibana nomnye wobhuti abazi-ex-offenders ongundoda igama lakhe. Undoda ke ngomnye wabaqulunqi bale nkqubo uLife After Life, ugama lakhe linguThembelani Nqaba. Mkhulwa wam, uyaphangela kwi-tiling full time okanye mhlawumbi i-tiling uyenza for uya part time? Ya, ngokwendlela enenza ngayo i-tiling zazi ku-part time kuyo ngohlobo loo nto yobana ixesha elinintsi zisoloko zikhona ezi job. So ke ngoku ndathi ngozama ukuba naze ndiphile olaa bomi ndafumana umsebenzi ndaphangela e-SPC. So xa ndisithi ndiyafumaneka xa ufuna undifowunela because xa undifowunela sizawukwazi uthetha ndibone ithuba endinalo xa ndingaphangelanga because ndinee-off days zam but ixesha elininzi ndiyaphangela e-SPC. Xa ndisendivini ke ndiyakwazi ukwenza ijob njengokuba ndibonakala nam ndibhizi ngoku ndiselivini ndibhizi ijob zam. Xa ndi-off ke kasidele ndithi kumntu xa ndifowunela ungandifumana sikwazi uthetha sibonisane. Ndizamcebisa ngolo hlobo ubana ndifumaneka ngolo hlobo ndiyafumaneka but ixesha elininzi ndi-full time nam umsebenzi ndi-full time ku-SPC ndiphangela khona. Yho, mkhulwa wam, iyandikhuthaza indlela oye wangumntu ngayo emveni kokuphuma etrongweni. Sine-challenge siyi-community yokuba abantwana abancinci abasakhulayo bathi xa bebona okanye bemamela bebukela nezinto ezidlalayo kwamabonakude befunda i-culture yasetrongweni ibe ngathi mhlawumbi yinto kubo entle okanye abanozibona befika kubo. Kodwa wena ngoku indlela othe xa uphuma ngayo etrongweni wabuqokelela ngayo ubomi bakho iyakhombisa into yoba laa nto kuthiwa yi-second chance ukwazile ulisebenzisa wena. Xa ufumana i-second chance ukwazile uyisebenzisa. Mkhulwa wam, ngala magama ndizama ukuthi ikhuthaza mna kuqala le nto yenzayo. Nam ndifuna ukukukhuthaza, ndiqinisekile nababukeli baka-Life After Life abananga ukhuthaza lo msebenzi wenzayo because awukhange uthi xa uye etrongweni ubuye uhlale phantsi uzixelele into yoba hayi ubomi bam buchitha ke ndisetrongweni. Le nkqubo ke ka-Life After Life yinkqubo ejongene ngqo nabantu abanomoya nabanentshisakalo enjengabo. Sifuna abantu abazixelelayo into yoba ubomi bethu abuphelelanga ekubeni babe siphuma etrongweni. Sifuna abantu abazixelelayo into yoba sifuna usebenzisa ithuba lesibini esilifumanayo ukuba sibe ngumboniso nomzekelo omhle ekuhlaleni. Butsha, masibulele mkhulwa wam kakhulu mani, singakubambezeli umsebenzi wakho omhle yanga ke nababukeli njengoba besebewubonile umsebenzi wakho bangaqhubeka bakuxhasa bakufowunele. Nathi sizawuzikhupha iinamba zakho ukuze ukwazi ufumana more bookings for umsebenzi wakho. Enkosi kakhulu mkhulwa wam mani. Ndingathi ka ndithetha kolovalisa kubabukeli baka-Life After Life ukukhuthaza nawe ne-youth ekhulayo ngoku ukuthi ingaske zisondeze kwizinto ezakhayo ibe kude kwiinto eziqhubekayo. Kasijonge ixesha elikhoyo ngoba kukuhlanga. Ndizama ukuthi nawo abanye abantu sebengaphakathi ngaske batshintshe ubomi babo nomnye ophumayo phaa aphuma akhangela indlela yokuthi azaphila njani ubomi bakhe kube rayithi. So ndicinga ukuthi ngoku urhulumente naye ngoxa abe negalelo ukuncedisana nabantu because umzekelo kwento endithetha ngazo izikills zikhoyo but ezi skills xa ungenanto onozisebenzisa kuzo ungenanto zikho nje sonye umntu akakwazi indlela yozigida omnye akakwazi indlela uba angaphila njani na ubomi. So ndizama ukuthi urhulumente naye ngekafake igalelo kubantwini ancede nabanye abantu abengekabi nazo ezi ndlela sendizame ngazo nabo bafuna uphumelele elifini. Ndicinga uba ndifuna ukuthi enkosi Life After Life ngayo yonke lona urhulumente
masikabe negalelo.